Si en los pulmones de tu niño, familiar, adulto, escuchás un sonido como este, ese sonido se llama rales o estertores. Este está catalogado como un sonido anormal. Es un burbujeo por abundantes secreciones. Si bien algunos son audibles con estetoscopio, hay padres muy sensibles que detectan cambios sutiles y los alarman. Lo que acabamos de escuchar es solamente para que puedas estar más orientado y que puedas tomar una mejor decisión. Asistir a una consulta de urgencia o programar una consulta, pero nunca reemplaces al pediatra o al médico. Si te gustó, dale al botón. Si te sirvió, guardalo y compartilo con alguien que pueda necesitarlo. Seguime y visita el link en mi perfil.